بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъеца бицунеб буго гьединго ГӀумар асхӀабасдасан, радияллагьу тагӀала гӀангьуясдасан, бицун бачӀараб хӀадис, халатаб хӀадис, жинде хӀадису Жибрилила абулеб. Жабраил малаик гӀадамасул сипаталда аварагасухъе вачӀи асхӀабзабазда цеве, гъов Жабраил малаикас асхӀабзабаде аварагасде цӀехей суалал, асхӀабзабаде гъоб гӀелму малъиялъул нияталда. Гьеб хӀадисалъул бицунеб буго нилъеца жакъа. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, абулеб буго, цо къоялъ жал асхӀабзабиха, аварагасда аскӀор, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀор кӀусун ругеб мехалъ ваккун вачӀанила цо чи. Гъовги вукӀуна Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, аварагасухъе вачӀарав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев гьаб мехалъ вачӀин букӀуна гъосул, цогӀаги гъол асхӀабзабада лъаларев чиясул сипаталда. ГӀемерисев аварагасухъе Жабраил малаик вачӀунаан, гӀалайгьиссалам, ДихӀятул Калбийилан вукӀана аварагасул асхӀаб. Гьеб заманалда кутакалда берцинав, берцинаб къаркъалалъул, берцинаб гьумералъул асхӀабха. ГӀемерисев гъосул сипаталда вачӀунаан аварагасухъе Жабраил малаик. Гьаб салалъ гьазда асхӀабзабазда лъаларев цоги чиясул сипаталда вачӀанила. Гьанчи Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, общий аварагасухъе авараглъи кьуралдаса 124 000 нухалъ вачӀун вугоха аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе. Гьелъ ГӀумар асхӀабас абулеб буго, ваккун вачӀанила цо чи кутакалда хъахӀаб, цӀохъахӀаб ретӀелги ретӀун, цӀохъахӀаб магжил рас жиндирги бугев. Гьанчи гӀалимзабаца абулеб буго хӀадисалъе шархӀ гьабун, гъов Жабраил малаик гьадин цӀохъахӀаб ретӀелги ретӀун, ай къачӀанха, гьалъул магӀна къачӀан вачӀин, гьаб берцинаб сипаталда вачӀин, гьелъ тӀоритӀел гьабулила лъикӀаб букӀин къачӀазе, берцинан ретӀелги ретӀун къачӀан ине цо чӀахӀиял чагӀахъе инаго. Мисалалъе, гӀелму цӀалулев чи мугӀалимасухъе инаго, батӀалъи гьечӀо гӀалимасухъе инаго, батӀалъи гьечӀо. Гьаб хӀадисалъ гьеб кьола магӀна, лъикӀаб букӀин ва берцинан къачӀан ине. Гьав Жабраил малаикги къачӀан вачӀана аварагасухъе, щай гурелъул, Жабраил малаик вачӀана бищун хира гьавурав, кинабго жоялдаса хира гьавурав аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе гьанив. Гьав вачӀана мугӀалимасул сипаталда, асхӀабзабазда гӀелму малъизе нияталда, амма мутагӀалимасул, жиндаго цо жо лъазе къварагӀун бугеб хвелалдаха. ХӀакъикъаталда гъосул гьаниб ният букӀараб жо буго асхӀабзабазде малъи. Гьанир кьезерги суалалги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, Жабраил малаикасда лъаларел жал рукӀинчӀо, аварагасдаги гъов Жабраил малаик вукӀин лъалаан, амма асхӀабзабазда лъалароан. Гьаб бакӀалъ асхӀабзабадеги нилъедеха кинадего гӀелму малъи ният букӀана Жабраил малаикасул, гӀалайгьиссаламасулха. Хадубги ГӀумар асхӀабас абулеб буго, гьединан гьединаб берцинаб сипаталда вачӀанила гъов, цо сапар, халатаб сапаралдаса вачӀарав чиясул асарги букӀинчӀила гъосда. Сапаралдаса вачӀун чи нилъеда лъалаха дагьаб обычный чи гӀадин къачӀа-кӀатӀи гъосул букӀунаро. Цо дагьаб цо уходила абулеб жоха жинда хадуб букӀунаро, сапаралда вугев, халатаб сапаралдаса вачӀун чиясулха. Гьединаб гӀаламатги букӀинчӀила гъосда тӀадха. Жидеда цогӀаги мадугьал лъазеги лъалароан ай асхӀабзабазда. Нилъеца бицухъе цоги чиясул сипаталда вачӀана. Аварагасде аскӀове вачӀана гъов, саламги кьуна Жабраил малаикас, изнуги тӀалаб гьабуна аварагасухъа. Гьабги асхӀабзабазде малъун, нилъедаги малъунха, кин рачӀине кколел адаб. Саламги кьуна, изнуги тӀалаб гьабуна. Аварагасде аскӀове вачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде. Аварагасул накабада жиндирго накаби цузаруна. Цинги аварагасул мачӀабада тӀад жиндирго квералги лъуна. Цо накабигун гьадин кверал лъуна аварагасул мачӀабада тӀад, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьалъие гьаб вачӀинеги вачӀун асхӀабзабазда цебе гьаб гьабиялъул мурадги гӀалимзабаца рехсолебго, гьаб бугила кантӀизе чи, щив чи гъов, суал кьолев чи, суал кьезе бокьун вугев чи, бокьарав чи вукӀунищ нилъер, суал кьезе лъалев чиясе суал кьезе бокьун вугев чи рекъараб бугила гъов нечонгутӀизе суал кьеялдаса. Нилъер гӀемер, нилъеца, нилъго хӀатта мунагьалъукье цинги ккезе рес бугеб жо буго нилъеда гъорлъ чангияца нечон суал кьечӀун тола батулеб. Гьалъ бихьизарулеб бугила Жабраилас гьаб. Суал кьезе къварав чиясул нечечӀогун суал кьезе ккей, жинде суал кьолев цӀаларав чи вукӀа, мисалха. Гъосдаги рекъараб букӀин, гъоб суал кьолес цо тӀубараб гьабизе кколеб хӀурмат гъос гьабула гьечӀони, хӀурмат тун бугониги, гъоса тӀаса лъугьин. Гьас гьабулеб жо щибин итадалилаган ракӀал ккечӀунха. ВачӀине вачӀун хӀанчи асхӀабзабаца, цогӀаги гӀадамаз гьабулареб пиша бихьизабуна Жабраилас гьаниб, аварагасда накаби цузегӀанги вачӀун, гъосул мачӀабада тӀад квералги лъун, суал кьеха. Гьединаб ният бугила гьалъул, абулебго гӀалимзабаца. Гьанчи гьас абуна Жабраилас: «Я МухӀаммаду, ахбирни гӀанил ислам». Я МухӀаммадила, жинде исламалъул бицейила. Ай, ислам щиб жо кколеб, гьелъул хӀакъикъаталъул бицейила, абуна гьас. Гьанчи гьабги аварагасде цӀаралдалъун аби, хӀарамаб жо. АсхӀабзабазе хӀарамаб букӀана аварагасде цӀаралдалъун ахӀи, абиха. Гьалъеги гӀалимзабаца чанго батӀаб магӀна кьола буго, цо буго гьаб ас гьаниб цӀаралдалъун ахӀи Жабраилас букӀине бегьулила, Аллагьас жеги гъоб аварагасде цӀаралдалъун ахӀи хӀарам гьабиледе цебе заман. КӀиабилеб гъоб цӀаралдалъун ахӀи хӀарамаб букӀине бегьулила гӀадамазе. Гьав гӀадан гурелъул, гьав малаик вуго. Гьаб иш гьагъас гьанибгеб, гьабги, дагьабги гьадин загьиралда цо адаб гьабичӀогун гӀадилан бихьизабулаго Жабраилас абула, гьаб абиги гьадилан аварагасде цӀаралдалъун ахӀи, гьеб букӀанила дагьабги асхӀабзабазул пикру. Гъозул щула гьабизе щибилакӀан, гьав вачӀарав чи цо гӀалху гӀарабияв, цо гъоб гӀалхуда рукӀарал гӀарабияв, цо гӀемер адаб жо лъалел рукӀинчӀелъул. Гъов гӀалху гӀарабияв вугин гьав, цинги малаик гурин абураб пикру гъозулъ дагьабги щулалъизе. Щай гъозда гьагъаб гӀелму лъазе букӀин. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосие жаваб гьабуна, гъос цӀехараб мехаца, исламалъул хӀакъикъат щибила цӀехараб мехаца, ислам вугила, гьанчи рукнаб рицунароха нилъее гьанир аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ислам вугила дуца нугӀлъи гьаби. Лагълъи гьабизе мустахӀикъаб щибго жо гьечӀолъиялда цо Аллагь гурун, ай ан ла илагьа иллаллагь. Гьединго дуца нугӀлъи гьаби буго, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасул расул, илчи, чапар вукӀин, Аллагьас жив витӀарав гӀадамазухъе, гӀадамаде Аллагьасул дин малъизе. Гьеб тӀоцебесеб. КӀиабилеб, дуца как бай буго. Ай, как дуца камилго гьелъул арканал, шурутӀалги тӀуран бай, гьеб какалда тӀаде жиндир заманалда тӀадчӀей гьабиги, гӀужда как байгиха. Гьадубги дуца закагӀат кьей. Ай, дуца гьеб мустахӀикъал чагӀазе, закагӀат тӀалъарав чияс закагӀат кьей. Ялъуни жинцаго кьей, ялъуни имамасухъе кьей, имамас кьезе мустахӀикъал чагӀазеха. Дуца Рамазан моцӀалъ кӀал кквей. Ай, гьебго гьагъаб кинабниги шурутӀалги тӀуран, гъоб кӀал холеб жоялдасаги рикӀкӀалъун Рамазан моцӀалъ дуца кӀал кквей. Дуца хӀежалде, дуца хӀеж гьабиги Аллагьасул рукъалде, КагӀбаялде, дур хӀал кӀолеб бугони, нухлул рахъалъан, боцӀи-малалъул рахъалъан, цинги сахлъиялъул рахъалъан, кинабгоха, кинабго рахъалъан. Гьанчи жаваб гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьадин, жинцаго, гьанчи гьав суал кьолев вуго гьечӀищха, суал чияс кида кьолев, суал гӀемерисеб лъаларев чиясха кьоларищха? Жинцаго суалги кьун гьас абулаго, дуца битӀараб абунила. Абулаго Жибрилас, гӀалайгьиссалам. Цинги абулаго гӀумарасабаз, жал гъосда гӀажаиблъанила. Жинцаго суалги кьола вугила, суал кьолев чи абичӀан лъаларев чилъда вукӀуна. Жинцаго авараг тасдикъги гьавула вугила, битӀараб бугилаги абула вугила ус. Цинги цӀидасанги Жибрилас абуна, гьанчи дуца жинда бице иманалъул. Гьеб иман щиб жоялиха, гьеб хӀакъикъат иманалъул. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосие жаваб кьун, анлъабго рукну иманалъул бицана, рехсана. Дуца иман лъей буго. Ай, дуца ритӀухъав вуго, иман лъей вуго Аллагьасда. Кинго? Нилъер рекӀел чӀей букӀин Аллагь вукӀиналда. Аллагь БетӀергьан вукӀиналда. Аллагьасе кинабниги камилал сифатал рукӀин. Аллагь вацӀцӀадав вукӀин кинабниги нукъсанлъиялдаса, Аллагьасе данде кколаребщинаб жоялдаса. Гьединан дуца иман лъей буго Аллагьасда. Аллагьасул малаикзабазда иман лъей буго. Ай, дуца иман лъей буго малаикзабазда. Малаикзаби щал? Малаикзаби руго Аллагьас жал нуралдалъун рижарал. Чурхдул малаикзабаз вуго нуралъул. Амма жедеда хӀалкӀолеб бокьараб сипат босе. БатӀа-батӀа. Гьал малаикзабазда иман лъеялъул магӀна, гьел рукӀиналда нилъер рекӀел чӀей букӀин, малаикзаби. Гьединго гьел рукӀин хира гьарурал Аллагьасул лагъзал, Аллагьасе гьел гӀасилъизеги гӀасилъуларел, Аллагьас амру гьабураб жоялъулъ жедеде амру Аллагьас гьабураб жедецаги тӀобалеб. Гьезул рикӀкӀенги зобаладаги ракьадаги кигӀан бугевали Аллагьасда гурони лъаларел, гьедигӀанги гӀемерха. ХӀадисалда бачӀараб буго, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, зобалалда, анкьабго зобалалда гьечӀо я хӀетӀе лъезе бакӀ, я хӀетӀеялъул къадар, ялъуни рокьобалъул къадар, ялъуни хъаталъул къадар, гьеб бакӀалъ малаик вукӀун гурогун, я вахъун чӀун, я рукугӀалда, я сужудалда. Киса-киригоха, гьедигӀан гӀемер ругилаха. Гьанже цо гӀалимас рехсолабго бищун гӀажаибаб сипат Аллагьас вижараб малаикзабазул бугила, Аллагьас вижун вугила цо малаик ващдав цӀадул, ващдав гӀаздал, цо черхаб. Я гъоб цӀаялъ гӀазуги беинабуларила, я гъоб гӀазуялъ цӀаги свинабуларила. Гьедин батӀа-батӀа гӀажаибал ругила Аллагьас гъорижунха. Гъозги тасбихӀ букӀунила Аллагьасе гьабула, Аллагьги вацӀцӀад вукӀунила гъоз гьавула, кинабниги Аллагьас рекъечӀебщинаб жоялдаса. Гъозги дугӀа букӀунила гьадинав малаикас абула: «Я БетӀергьан Аллагьила, дуца данде ккезабураб гӀадлан гӀаздалги цӀаялъулги, дуца цоцаде данде ккезабе, рекъезаре дур муъминал лагъзазул ракӀал». Гьадин дугӀа букӀунила гьасавулха. Гьанже гьедигӀанги гӀемер руго малаикзаби. Нилъеда цӀар-цӀар ккун лъазе кколел, цӀарал лъазе кколелха, щивав бусурманчиясда. Багъулъиялда дувахар. Вуго 10 малаик, нилъеда цӀарал лъазе кколел. Гьевги Жибрил, МикаӀил, цинги Исрафил, цинги ГӀазраил, Мункар, Накир, Рилван, Малик, нилъер цинги лъикӀалги квешалги гӀамалал хъвалел малаикзаби, кӀиябго гъажи бетӀералда рукӀуна, кӀиясегоги цӀарги, ракъибги гӀатидги вугев. Цоясе ракъиб, цоясе гӀатид гуро, кӀиясегоги ракъибги гӀатидги. Гьел нилъер лъазе ккола. Гьединго дуца иман лъей буго Аллагьасул тӀахьазда. Аллагьас жиндир илчизабахъе рещтӀараб. Аллагьасул тӀахьазда иман лъеялъул магӀна, гьебго дуца тасдикъари, ритӀухъари, рекӀел чӀей букӀин, гьеб Аллагьасул тӀахьал рещтӀарал аварагзабахъе гьел Аллагьасул калам букӀин. Гьелда жаниб гьеб тӀахьазда бугебщинаб жоги хӀакъаб букӀин. ГӀалимзабазул хилаф ккана чан гьеб букӀарабали. Гьун бищун бачӀунеб буго 104 букӀана тӀехь. Гьеб 104-ялъулаги цӀар-цӀар ккун нилъеда лъазе кколеб ункъо тӀехь буго. ТӀоцебесеб Таврат, Муса аварагасухъе рещтӀараб, кӀиабилеб Инжил, ГӀиса аварагасухъе рещтӀараб, лъабабилеб Забур, Давуд аварагасухъе рещтӀараб, Къуръан, нилъер аварагасухъе рещтӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго дуца иман лъей буго, абуна хадубги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Аллагьасул илчизабазда, гьединго дуца гъол ритӀухъ гьарун, дур рекӀел чӀей букӀун, БетӀергьан Аллагьас гьел ритӀанин абун халкъалъухъе, гьеб халкъ битӀараб Аллагьасул битӀараб нухде тӀоритӀизе. Гьединго рекӀел чӀей букӀин буго гьел кинавниги аварагзаби, жал жедедалъун рачӀарабщинаб жоялъулъ ритӀарал рукӀин, Аллагьасул рахъалъан жедеца бачӀарабщинаб жо хӀакъаб букӀин. Гьединго чанил аварагзаби рукӀанилан абуни, диналъул вацал, гӀага-шагарго 124 000 авараг вукӀанила бачӀун. Гьел 124 000 аварагзабалъаги Къуръаналда рехсарал цӀар-цӀар ккун гьебго щивав балугълъиялда вахарав бусурманчиясда лъазе кколел руго 25 авараг. Адам, Идрис, НухӀ, Гьуд, СалихӀ, ЛутӀ, Ибрагьим, ИсмагӀил, ИсхӀакъ, ЯгӀкъуб, Юсуф, ШугӀайб, Гьарун, Муса, Давуд, Сулайман, Аюб, Зулкифли, Юнус, Ильяс, Аль-ЯсагӀ, Закария, ЯхӀя, ГӀиса, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьалав 25 авараг. Гьединго дуца иман лъей буго ахир къиямасеб къочӀиялда. Ай, дуца иман лъе буго ахир къиямасеб къоялда. Ахир къиямасеб къойила абуна гьаниб. Къойила щай абураб, гьалде ахир къиямасеб къойила абуна, щайгурелъул гьелда хадуб тӀокӀаб сордо букӀине гьечӀолъиялъ. Гьаб къоялда. Гьелъ абуна гьалде къиямасеб къойила, ахир къиямасеб къо. Гьалда иман лъеялъул магӀна, гьединго рекӀел чӀей букӀин буго чиясул гьеб букӀине букӀин. Къиямасеб къо чӀезе букӀин. Гьединго гьелда жаниб букӀине бугебщинаб жоялдаги рекӀел чӀей чиясул. Щиб гъоб? Кинавниги хварал, Аллагьас бижанщинаб тӀаде бахъинабизе букӀин, гьезие хӀисаб гьабизе букӀин, гьезул гӀамалал цӀадиралда цӀазе букӀин, гьел сираталда тӀасан ине рукӀин, Аллагьасул гӀадиллъиялдалъун гьезулъа цо къокъа жужахӀалъубе лъугьинабизе букӀин, Аллагьасул цӀобалдалъун цо къокъа алжаналъубе лъугьинабизе букӀин. Гьаб буго гьалда иман лъеялъул магӀна. Жакъа гьаниб тела къадаралъул цӀакъго цо кӀвар бугеб дагьаб халатаб буго, гьаб хадусидасда бицинаха. ВалхӀамдулиллагьи раббил.